햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다는가. 세상에서 제일 행복한 순간, 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 두근거리는 가슴이 좋은 기분인 걸 느껴. 아주 작은 떨림도 잠에서 깨어나면 오늘 날씨 먼저 확인해. 우산을 챙겨. Tei bukhuk song chini Dophani TV mangpili nai tongnai rokni bagwi kaisa haino hai norokno mangpili phunuknani thangwi tongo. Chwng koktwmani bisingtwi sawi mankha, omo wngkha hwnkhe no jotono sawi mannai Killa under, hai khe Killa RD block bai khopjak o Toiropa High Secondary School. O school nokhla thwng nokhla bono kaisa o amchaini lukurokno chwng jotono sawi mano, o chini Tripura hasteo jotono drugs rok bai affected wngjak hwnwi chwng jotono lukurok sai mano. Abo haino o amchaini lukurok bono kasunani bagwino tinini o thwng nokhlao belaino naithothok khlaiwi kaisa football tournament karijak hinwi sawi mankha. Chwng jara drug affected tongnai rok bai chwng bomo hai khe kasuna abono no o amchaini lukurok jotono uansuk laiwino jara takni chwrai rwng swrwngwi tongnai rok ma hai khe belaino affected wngjakno no kasunani bagwino tinini hai dino oro jagao kaisa tournament belaino naithothok khlaiwi borok tikhlai laimani kasunani bagwi. Mai kheno tini thwngmani bwkhaktwino final tini match hinwi chwng sawi mankha. Mai kheno o amchaini lukurok belaino naithothok khlaiwi phai sok phaijak tei o jagao tini o final o nograi rok wngwi phai sok phaijak chini Killa RD block ni wngwi OC morok BDO sir tei oroni Killa PS ni OC rok phai sok phaijak tei bo social worker sir rok phai sok phaijak. Mai kheno tini ani gandao kaisa khoroksa sir bai chwng malaikha, bo bai chwng koklam salainai tini o amchaio. O Toiropa School High Secondary School o twmani bangwi borok o amchaino bomo hai naharmung nahawi tini o football tournament khlainani nangkha. Mai khe choi kwrwi nai tongdi. Sir sagradi, swkango swngma hai tini to nirok oro jara takni je Tripura haste gwnangwi ni jara chwrai khonai tongnai je drug bai affected wngwi onek khoti thangnai thang tongkha, abono naharwi nirokni tini je oro jagao tournament khulok laimani abono lukurokno nwng bomo hai kok kwcharnai? Swkang puila o belai khe hambai chini Dopha TV ni phainai rokno. Obo actually chini Killa BC bisingni chikon tete kaisa tournament. Hai phano chini motto omo belai kheno kotor. Tani hwnmale chwng tini o tournament ni bumung no rwkha Drug Awareness Campaign Prize Money Football Tournament. Karon Killa amchaio bishes khe chwrai rok jebhabe drug bai nosto wngwi tongbaikha, chajaknai nungjaknai haiya bai nosto wngwi tongbaikha. Obono kisisa phano o khelani bisingtwi, tournament ni bisingtwi chini o amchaini borok rokno chwng message pusok rwnani ebong jara bobai kwrwngwi tongnai rok o khela cholwi tongsakni bisingo phano ontoto pokhe borok omo bai kagwi manthwng hwnwi chwng barta rohornani bagwino o tournament chwng ma kari lailaha. Tournament o chwng pasta para team participate khaikha. O pasta para 25 tarikh ni simi chwng o khela no chengmani. Tini final, Photakolok bai chini Wanjwi Bwsai, chini Killa Gaisoba bisingni borok para no Wanjwi Bwsai tini thwnglai tongo. Ang tini nirokni bisingtwi koboknani musugo. Chini Killa amchaio jeibabe drug bai kobolwi drug affected wngwi tongkha chwrairok kwbangma soya soya borokrok. HIV positive bai majagwi tongbaikha kwbangma chwrairok. Chini jara chwng guardian tongnai wngthwng, chwrairok wngthwng, jotono bono chwng sonmilito babe kwthalaiwi jodi chwng joralo protibad khaiya hwnkhe abono chwng mwthak maya wngnai. Chini bongso porompora generation phainairok jotono o kirima swngsa ba rugi bai kobol kha hwnkhe agamini chwng dongsoni lamao thangsogwi nai. Obono chwng jonotano batta pusoknani bagwino chini o campaign ba o tournament. Tei kaisa sir no paithago swng sinai. Abo to chwng jotono sai mano je drug bai affected tongnai rokno kasunani bagwino oro Killa hai jagao kaisa ya. Joto haste gwnangwino ma hai kheno mane rokha khainani bagwi ma hai khe mane football tournament bwkhaktwi game ni bisingtwi phano thwngrwjak tongo. Khe ma hai khe game thwngrwmani bwkhaktwi le bwswk jora twi affected no kasumani abono le nini paithago bo ma hai message tongo. Chwrairok jara obo bai pharwi mane jara gwdalnai. Borok hwnkhe maximum chwrai young ukti pora boyos chwrairok. Mane 16, 17, 15, 18 erokom boyos rok. Hwnkhe chwng khelao jodi borokno engage khairokma kha hwnkhe, oro o awareness ni bisingo borokno jodi chwng engage khairokma kha hwnkhe, chwng 100% o drug ni yakni katirokmani bo chwng saya. Kintu kisu percent phano o drug ni yakni borok rok katenai, obo ani bisas, o bisas no twiwi chwng o awareness chwng khai. Bwskang bosor rok le ma hai mane kasonani bagwi le mane no step najak de tong, mane bwskang bosor rok khe ma hai khe hai de oro rok khaijaknai na kunu jaga o khaijaknai abo le paithago bo ma hai sa. Abono chwng chini tabok o Bagma Bidhan Sabha bisingo bo kaisa kotor tournament, drug awareness twiwi ni kaisa kotor tournament wngna thangnai tongo. Abo koyek din bisingo norok khananai. Kaisa kotor tournament wngnai. Boni sathe sathe chwng sorkari babe bo bibinno program ni bisingtwi o awareness no chwng kaham khe khainani bagwi chaitogwi tongo, saktharwi tongo. Ang o nirokni bisingtwi jara naiwi tongjaknai rokno jotono message ronani musugo. Chwng chini bongso generation phainai rokno o kirimung swngsa rogini kasonani bagwi jotono phaiwi phaidi lamok laiwi chwng protibad khailainai, chwng rokha khailaibainai hwnwi joto sakthar baijak hwnwi ang nirokni bisingtwi jotono kobokjago. Hambai. Okay, belai khe hambai sir, chwngno loge romani bang sir, paithak nini sinimung sir. Ani bumung wngkha Rothindra Jamatia, ang o Gaisobani no borok, ang kaisa social activities ang samung khai tongo. Actually, omo ani uddogeno Killa BC ni sponsored by o drug awareness tournament choliwi tongo. Hambai. Okay, hambai.